Il te faut une fondation par points? Un bon choix pour les abris de jardin ou les carpors grâce à leur résistance. Cela ne relève pas non plus de l'impossible. Le temps qu'il te faudra dépend de la taille de ta fondation. Il faut compter 2 jours. Tu peux le faire seul. En premier lieu, tu dois être bien planifié. Il s'agit ensuite de délimiter la surface, de déterminer la pente, de construire des coffrages, de définir des points, de creuser, de bétonner. Pour finir, l'aspect visuel. Ta liste d'achat, panneaux de coffrage, béton sec pour le bétonnage des points et du gravier pour emblayer les espaces intermédiaires. Ce dont tu as encore besoin figure sur notre liste de matériel et d'outils. Il suffit de la télécharger avant de commencer. Où doit aller ta fondation? Respecte également les limites du terrain et les aspects pratiques, tels que les voies d'accès ou encore le parcours du soleil. La taille de la fondation dépend bien évidemment de ton projet de construction. Renseigne-toi préalablement auprès des autorités compétentes afin de savoir si tu peux agir ainsi. Il s'agit ici d'une fondation à 6 points. Mesure maintenant ta surface et délimite-la. Prévois de chaque côté encore 20 cm. Tu as besoin d'un peu d'espace de travail. Tends l'ensemble avec une corde. À angle droit. À cet effet, place l'équerre de maçon dans les angles. Mesure aussi les diagonales pour plus de sécurité. Si elles ont la même longueur, alors c'est correct. Marque ta surface avec un spray de marquage, puis enlève les cordons. Vérifie également immédiatement si ton sol présente une pente. Le mieux est d'utiliser une règle de maçon. Mets-la de niveau et mesure l'écart par rapport au sol une fois sur chaque angle depuis le point le plus haut. C'est parti. Crée d'abord la surface de base. Enlève 10 à 15 cm sur toute la surface. Ça correspond à peu près à la couche végétale. Tu peux aussi compenser la pente ici. Creuse plus ou moins en profondeur. Construis ensuite ton cadre de coffrage pour les points. Les mesures, hauteur 10 cm, dimension intérieure 30 cm sur 30. Laisse 2 panneaux de coffrage un peu plus longs afin que l'ensemble ne tombe pas ultérieurement dans le trou de la fondation. Assemble par clouage. Avec le cadre de coffrage, tu marques maintenant les positions de tes points. Tu avais bien planifié cela au préalable? Tu dois respecter ici la cote totale de ta fondation. Les points doivent être répartis uniformément et alignés dans toutes les directions. D'abord, le spray de marquage. Puis, enlève le cadre. Et c'est parti. Creuse sur 70 cm de profondeur, chaque trou. C'est un travail un peu fastidieux. Avec le coffrage de 10 cm de haut au-dessus, tu arrives à une profondeur totale de 80 cm, ce qui correspond à la profondeur de la protection antigel. Elle peut être très différente pour toi. Ton service urbanisme peut te renseigner. La fosse, c'était pour le dos. Maintenant, entraînement pour les bras. Mélange le béton, pas trop fluide. Le bon mélange est indiqué sur le sac. C'est bon. Tu peux verser maintenant le béton dans les trous. Tout d'abord quasiment jusqu'en dessous du coffrage. Et n'oublie pas de toujours bien perforer afin qu'aucune bulle d'air ne reste à l'intérieur. Aligne maintenant les cadres de coffrage de sorte qu'ils se trouvent de niveau. Mais pas uniquement coffre pour coffre, mais sur toute la longueur et la largeur. Avec le béton, tu peux soutenir quelque peu les bords. Contrôle avec la règle de maçon. Bétonne ensuite également les cadres. Et creuse de nouveau ici. Pour finir, retire proprement. Maintenant, il faut attendre. La durée figure sur l'emballage. Le béton est sec.
Les cadres de coffrage peuvent être enlevés. Soit tu retires simplement, soit tu donnes des petits coups de marteau. Pour une finition propre, remblez encore les espaces intermédiaires, avec du gravier par exemple. Et voilà le résultat. Coulé avec de la sueur, créé à partir de béton. Ta fondation par point. Tu n'en as pas encore assez? Alors relève d'autres défis. Abonne-toi à notre chaîne et tu découvriras toute une série de projets avec l'atelier Brico Hornbach.